ko smo prišli v čast vsej Sloveniji. Živjo, sem Jurij. Za PSVR, se pravi za prostovoljno služenje, sem se odločil zato, ker bi potreboval novo službo. Da poleti bomo fit, da poleti bomo fit. Zdravo, sem Maja. Super je, včasih malo naporno. Grem! Ti vlevo, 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 vlevo. Oj, oj, nema vrata. Strani se, levo. Živjo sem Maj. Sem prišel, ker sem mogel 3 mesece nekako izkoristiti. Je ful zabaven, dokler je. Včasih je malo naporno. Grem! Pazi, pet noter, skriješ, dol poklekni, skrij od zadke dol in pogledaš dol in skriješ. Grem! Zdajle smo kopali zaklonilnik. Je ful zabaven. Bam! Vidim! Bam, bam! Bam! Res kul. Tako da, pridite še vi.